I swear to God, mi hungry. Mi nuh inna di mood. Yeah, dem a get to mi nerves. All a dem a get to mi nerves. Mi haffi give it to dem, 'cause mi love mi gun. Without mi gun, mi cyaan fire. Mi want some shot. Yeah. Mi want some shot. Oh dear. Bumboclaat. Love mi gun. Suck yuh ma. Suck out yuh mama. Evil. Right now, mi mad. Dis man, mi nuh know weh him come from. I swear. Mi a wonder if is a hell or weh him come from. But mi a tell yuh, dis man a look man fi run him down. What kinda man dat, man? Jesus Christ. Mi a go kill him. Mi a go murder him. I swear to God, mi a go murder him. How yuh fi come pon social media and a talk bout yuh a look man fi run yuh down? What kinda style dat, man? Jesus Christ, Almighty God. Mi hungry. Miserable. Right now, yuh mi dark, yuh know. Mi just feel seh mi deh pon di darker side. Mi put all joke and all laugh aside. I swear to God, inna one go. 'Cause some bwoy feel like dem fail. Man a mango. Oh dear. Mi love mi gun. Do not fuck around. If yuh fuck around, nought, zero. Yuh see when mi a do road, and sometime mi a do road, and mi feel seh when bwoy a talk to mi, and mi feel seh him talk too hard, mi feel seh mi gun fi talk to, yuh know. Yeah. Yeah. A dead to bloodclaat. Mi seh, when bwoy a talk to mi, and mi feel seh yuh a talk too hard, just come talk to mi gun. Yeah. Talk to mi gun. A so Jamaica a run. Talk to mi bloodclaat gun. A so Jamaica a run. Yeah. Fully bad. Angry mi angry. And a mad mi mad. And di way dem bwoy a bad. Di first word come outta yuh mouth, and mi nuh like it, and mi feel seh mi nuh like it, yuh just talk to mi gun. Mi seh, di first word weh come outta any bwoy mouth, and feel seh yuh bad, just talk to mi gun. Angry mi angry. Blood a fi run. Fully bad.